Esperanto. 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 Bienvenue, bonvenon, Esperanto Magazine numéro 354, numéro 324. Nous sommes le 3 juin, la tria de junio, Esperanto Magazino. C'est une heure d'actualité, de découverte, de rencontres, de reportages, de création, de musique et de littérature autour de la langue internationale espéranto, mais plus largement autour des langues, et des cultures, des échanges et de la solidarité internationale. Esperanto Magazino estas unua elsendo, parte en Esperanto, parte en la franca. Ni parolas pri la internacia lingvo, sed ankaŭ pri aliaj temoj. Vi povas aŭskulti nin ĉiujn lundon de la 20 ĝis la 21 vespere en kanalsud.net. Ne atendu por ariĝi la Telegram-kanalon ĉe Radio Forumo. Vi ankaŭ povos reaŭskulti la podcaston en toulouse.oco.net. Vous pouvez nous écouter tous les lundis soirs de 20h à 21h sur Canal Sud 92.2 en région toulousaine et sur canalsud.net partout dans le monde. N'hésitez pas à nous rejoindre en direct sur notre canal de discussion Telegram @radioforumo. Vous pourrez aussi nous réécouter en podcast sur toulouse.oxeo.net. À la technique ce soir, Fritzo, Nico et Ariane. Et dans le studio aujourd'hui, Emma, Étienne et moi, Inès. Saluton al ĉiuj, kiel vi fartas? Saluton! Mi fartas bone. Mi fartas bone. Ankaŭ mi, perfekte. Au programme ce soir, quoi de neuf, kio novas, rubrique sur les élections européennes, rubrico pri la eŭropaj balotoj, rubrique sur Libertofest, rubrico pri Libertofest, notre retour sur Prezzo, mia sperto pri prezzo, et bien sûr l'agenda pour finir. Comme d'habitude, nous vous faisons découvrir de la musique en espéranto, de tout style et de tout pays, grâce à notre partenariat avec le label indépendant Vinyl Cosmo. Tout de suite, nous écoutons Baroque Proyecto, Pindorama estis invadita de l'album Veko.
novas? Quoi de neuf? Quoi de neuf? Kio novas? Okaze de la Monda Tago por Kultura Diverseco per Dialogo kaj Evoluigo, la 21 de majo, UEA kunlabori kun UNESCO emfazis la gravecon de kulturaj valoroj por socia interkonsento, edukado kaj bonfarto. Ili substrekis la esencan rolon de interkultura dialogo por atingi pacon kaj daŭripovan evoluigon, gvidataj de homaj rajtoj kaj konscio pri la valoro de ĉiu homo. Lingvoj, kiel kulturaj esprimiloj, devas esti protektitaj kaj antaŭenigitaj, kun emfazo pri la rajto esprimi sin en sia gepatra lingvo. UEA instigas la lernadon de multaj lingvoj por antaŭenigi dialogon kaj toleremon kaj invitas al partopreno en la 109. Universala Kongreso de Esperanto en Arusho, Tanzanio, sub la temo Homo, lingvo kaj medio por pli bona mondo. À l'occasion de la Journée mondiale de la diversité culturelle pour le dialogue et le développement, le 21 mai, l'UEA a souligné l'importance des valeurs culturelles pour l'harmonie sociale, l'éducation et le bien-être. Ils ont accentué le rôle essentiel du dialogue interculturel pour parvenir à la paix et au développement durable, guidé par les choix de l'homme et la conscience de la valeur de chaque être humain. Les langues, en tant que moyen d'expression culturelle, doivent être protégées et promues, en mettant l'accent sur le droit de s'exprimer dans sa langue maternelle. L'UEA encourage l'apprentissage de nombreuses langues pour promouvoir le dialogue et la tolérance, et invite à participer au 109e Congrès mondial d'Espéranto à Arusha, en Tanzanie, sous le thème « L'homme, la langue et l'environnement pour un monde meilleur ». Hieraŭ, la 2 de junio, forpasis kun 95 jaroj la litova esperantisto Petras Celiauskas. Li estis eminenta instruisto de matematiko kaj astronomio, historiisto, tradukisto, redaktoro, publicisto kaj landesploranto. Naskiĝinta en 1929, li ekkonis Esperanton en 1939, sed pro la sovietia malpermeso nur memstare lernis la lingvon en 1957. Li gvidis Esperanto-kursojn en sia lernejo kaj partoprenis multajn baltajn Esperanto-tagojn kaj universalajn kongresojn, kie li prelegis kaj prezentis siajn verkojn. Li verkis kaj tradukis diversajn librojn, inkluzive de Babelo ĝis Esperanto kaj Litovio dum jarcentoj, kaj kompiligis bibliografio de litoviaj Esperanto-eldonaĵoj. Celiauskas ankaŭ redaktis la revuon Litova Stelo kaj kontribuis al la grandaj litova Esperanta kaj Esperanta litova vortaroj. Li ricevis multajn honorojn, inkluzive de la premio de la fondaĵo Grabowski kaj la titolo de honora membro de UEA. Ni esprimas niajn sincerajn kondolencojn al liaj proksimuloj. Hier, 2 juin, l'espérantiste lituanien Petras Celiauskas est décédé à l'âge de 95 ans. Il était un éminent professeur de mathématiques et d'astronomie, historien, traducteur, éditeur, publiciste et explorateur. Né en 1929, il a découvert l'espéranto en 1939, mais en raison de l'interdiction soviétique, il n'a appris la langue par lui-même qu'en 1957. Il a dirigé des cours d'espéranto dans son école et a participé à de nombreuses journées baltes de l'espéranto et à des congrès universels, où il a donné des conférences et présenté ses œuvres. Il a écrit et a traduit divers livres, dont De Babel à l'espéranto et la Lituanie pendant des siècles, et a compilé une bibliographie des publications lituaniennes en espéranto. Celiauskas a également édité le magazine Litova Stelo et a contribué au grand dictionnaire lituanien espéranto et espéranto lituanien.
Il a reçu de nombreuses distinctions, dont le prix de la Fondation Grabowski et le titre de membre honoraire de l'UEA. Nous exprimons nos sincères condoléances à ses proches. La 22 de majo post 2-jara pauzo la artisto Armel Amiot publikigis novan albumeto kun la titolo Dezertoj. Tra 6 kantoj verkitaj kaj komponitaj de Amiot kun la lingva helpo de Livendek, Ĉi tiu albumo esploras la dezerton kiel simbolo de la emocia malpleno kaj soleco, kiujn ni afrontas pro manko de amo, amikeco aŭ memfido. La albumo jam disponeblas ĉe Vinyl Cosmo. Lastsemajne ni aŭskultigis vin la unuan kanton, Nek viro, nek virino, kaj ĉisemajne ni malkovrigas vin Cosma Spaco tuj poste. Le 24 mai, après 2 ans d'absence, l'artiste Armel Amiot a sorti un nouvel album intitulé Dezertoj, à travers 6 chansons écrites et composées par Amiot avec l'aide linguistique de Livendek. Cet album explore le désert comme symbole du vide émotionnel et de la solitude auquel nous sommes confrontés par manque d'amour, d'amitié ou de confiance en soi. L'album est désormais disponible sur Vinyl Cosmo. La semaine dernière, nous avons écouté la première chanson Nek viro, nek virino et cette semaine, nous vous faisons découvrir Cosma Spaco tout de suite après. Retrouvez tous les liens sur toulouse.oxeo.net à la page de l'émission du jour. Spazio en la vasta Cosma Spaco en la spazio mi flugas sole kaj silente nur la lumo de malnova suno vidas min apatie tra la nigro en la senfina universo mi vagas sen celo, sen amo, sen voĉo en la senfina universo iuj steloj aspektas foraj malvarmaj amikoj, sed kial resti tiel, dum ie certe estas nova tero por mi, por vi, por ni. En la vasta Cosma Spaco
Yes, estas nova tero, kie ĉio pli belas, pli varmas, pli facilas. Mi ŝatus trovi vin antaŭ ol mia forto forlasos min. Mi volas trovi vin antaŭ ol mia forto forlasos min. Mi volas ami vin antaŭ ol mia forto forlasos min. Kiel vi scias, ĉi-dimanĉe okazos la eŭropanaj balotoj. En Francio, la eŭropanaj balotoj estas la balotoj kiuj altiras la malplejon da homoj. Estas bedaŭrinda, ĉar la eŭropanaj deputitoj decidas tre gravajn aferojn, ĉefe pri ekologio kaj aliaj leĝoj, kiuj estas pli potencaj ol naciaj legoj. Comme vous le savez, ce dimanche aura lieu les élections européennes. En France, les élections européennes sont souvent les élections présentant le plus fort taux d'abstention. Cela est regrettable car les députés européens prennent de très importantes décisions, notamment en matière d'environnement, et les lois qui y sont votées s'appliquent avant les lois nationales. Nu, mi evidente ne rajtas diri al vi por kiu voĉdoni aŭ ne voĉdoni. Mi exemple ne povas diri al vi ke vi ne voĉdonu por Jordan Bardella, delegito de la dextrega partio Rassemblement National. Alikaze, spoiler alert, mi dirus tion. Tamen mi povas rememorigi vin ke Bardella eras tiom malofte al la Eŭropana Parlamento ke dum ĵusa debato li ne memoris kiel funkcias la voĉdon-sistemo tie. Vi povas diri al mi, jes, sed ĉu vi konas la voĉdon-sistemon de la Eŭropana Parlamento? Kompreneble ne, neniu konas ĝin, vere. Sed mi ne estas eŭropa deputito aŭ delegito. Imagu ke vi estas ĉefo de firmo kaj iu el viaj oficistoj diras al vi: jes, mi laboras en via firmo ekde 10 jaroj. Mia laboro estas tre grava por mi. Mi simple ne ankoraŭ scias kie estas mia oficejo. Ĉu vi volus pridangigi lin? Bon, évidemment, je n'ai pas le droit de vous dire pour qui voter ou pas. Par exemple, je ne peux pas vous dire de ne pas voter pour Jordan Bardella, tête de liste du parti d'extrême droite Rassemblement National. Sinon, spoiler alerte, je dirais. Cependant, je peux vous rappeler que Bardella est si souvent présent au Parlement européen que dans le dernier débat sur LCI avec les autres principales têtes de liste, il ne se souvenait même plus du mode de scrutin du Parlement européen. Vous pouvez me dire, mais toi tu le connais le mode de scrutin du Parlement européen ? Ah bah non, tout de suite, moi non plus je connais pas. Mais moi je ne suis pas député européen. Pour vous donner une idée, imaginez, vous êtes le patron d'une boîte et l'un de vos employés vient vous voir, vient vous dire « Je travaille chez vous depuis 10 ans et c'est vraiment un métier passion pour moi. Par contre, faut m'indiquer mon bureau, je sais toujours pas où il est. » Vous lui fileriez une promotion, moi pas tellement. Hein. Jen kaj mi aldonas ke lastatempe en unu el tiuj renkontiĝoj la Rassemblement National denove uzis kanton por kiu ili ne havis la rajton en unu el siaj renkontiĝoj. Ĉi tiu estis 1987 de Calogero. La kantisto ne estis tre feliĉa kaj volis konduki la ekstrem-dekstran partion al tribunalo. Samtempe, kiu artisto donus sian rajtigon al iu malkaŝe xenofoba partio? Vi imagas? Kantu la vivon, kantu migrantoj povas bone morti. Ne funkcias. Voilà, et je rajouterais que récemment, dans l'un de ces meetings, le Rassemblement National a encore utilisé une chanson dont il n'avait pas les droits d'auteur dans l'un de leurs derniers meetings. Là, c'était 1987 de Calogero. Ce dernier, d'ailleurs, n'était pas très content et veut même poursuivre le parti d'extrême droite en justice. Bon, alors, corps défendant, en même temps, quel artiste donnerait son autorisation à un parti ouvertement xénophobe? Vous imaginez chante la vie, chante, laissons les migrants crever. Non, ça marche pas, ça fait pas
pas faire une chanson là-dessus, quoi. La facto estas que laŭ la opinsondoj Bardella verŝajne havos la plejparto de la voĉdonoj kun 35%. Oni diras ke ni havas la policistoj kiuj oni indas. Mi ne scias kion ni faris por havi tion, sed ni provu ŝanĝi ĝin kaj iru voĉdoni. Le fait est que, selon les sondages, Bardella est le grand favori, crédité de 35% des suffrages. On dit qu'on a les politiciens qu'on mérite. Qu'est-ce qu'on a fait ? Je ne sais pas. Mais essayons de changer ça et allons voter le 9 juin, ce dimanche. Et tout de suite, nous écoutons Jacques Le Puil avec sa chanson Tion neniam vidis min de son album Mi Estas. Mi venis hejmen en vespere, post drinketo de vin. Ĉevalon trovis en la stall, kaj mi ne konis ĝin. Mi tial petis de l'edzin, kiu en la stall ŝi beston lokis sen skrupul anstataŭ mia ĉeval. Ŝtopiĝis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Stas nur bovin por la melcade, ĝin donis la patrin. Mi fakton strangan konis eĉ stultulojn kun premi, sed selon sur iu melkobest neniam vidis mi. Mi venis hejmen en la nokt, post drinketo de vin. Feldĉapon vidis ĉe la hok, mi ne rekonis ĝin. Mi tial petis de l'edzin, kiu nova model de ĉapo pendas tie ĉi anstataŭ mia ĉapel. Ŝtopiĝis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Stas nur malnova kaserol, ĝin pruntis la avin. Mi fakton strangan konis mem, eĉ kapon de simi, sed kaserolon nur elfelt neniam vidis mi. La postan nokton en la dom, post drinketo de vin. Sur seĝo kuŝis pantalon, mi tuj rimarkis ĝin. Mi tial petis de l'edzin, kies pantalon ĉi tie kuŝas sur la seĝ anstataŭ mia kalson. Ŝtopiĝis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Ĝi estas nur nigra ĉifon, ĝin lasis najbarin. Mi fakton strangan konis jet, eĉ homojn kun mani, sed iun zipon sur ĉifon neniam vidis mi. Alvenis mi en frumaten, post drinkado de vin, kaj vidis kapon sur kusen, ĝi ne similis min. Mi tial petis de l'edzin, kiu estas tiu knab, jen kiu kuŝas en la lit, ne ŝajnas mia kap. Ŝtopiĝis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Ĝi estas nur dika melon, ĝin portis la onklin. Mi vidis ormedalojn pro sperten agronomi, sed jam lipharojn sur melon neniam vidis mi. Antaŭ hieraŭ Ekoco ĉeestis en Donneville muzikfeston, la Libertofest, organizita interalie de Flo kaj Vinil Cosmo. La festivalo daŭris 3 tagojn kaj enhavis preskaŭ 20 koncertojn de diversaj bandoj. Interalie ludis sabate ankaŭ Jomo. Tiam ni reprezentis Ekoco kaj Esperanton kun stando kaj interesis la homojn. Ĉio estis iom spontaneca por ni. Fritzo forgesis flagon kaj pli malpli hazarde prenis kelkajn montraĵojn el la asocia domo por la stando. Tamen kelkaj homoj lasis sian retadreson. Mobo surpriziĝis je la granda kvanto de interesintoj kompare kun la lokeco de la evento. Alia defio estis la nekalkulebla pluvo, kiu emis veni dum kelkaj minutoj, malsekigi ĉiun aferon sur la stando kaj poste ĉesi. Tamen oni sukcese protektis la aferojn almenaŭ tiel, ke ili poste plu uzeblis.
Kai kiam la lumo estis tiom malhela, che la aferoi ce la stando ne plu videblis, kai la sceneio brilis en buntai coloroi, oni giuis dancinte la lastan horoin de tiu sabato, kai la unuain de la posta dimanĉo. Avant-hier, Ekotso a participé à Donneville à un festival organisé entre autres par Flo et Vinyl Cosmo. Le festival a duré 3 jours et contenait à peu près 20 concerts de groupes divers. Il jouait aussi le chanteur espérantiste Yomo, alors que nous avons représenté Ekotso et l'espéranto avec notre stand. Tout était organisé un peu spontanément. Frédéric a oublié le grand drapeau d'espéranto et a pris juste quelques affaires au hasard pour les montrer aux visiteurs. Néanmoins, quelques personnes ont laissé leurs adresses mail. Mobo était surpris de la grande quantité d'intéressés par rapport au caractère local de l'événement. Un autre défi était la pluie imprévisible qui tombait quelques minutes, mouillait toutes les affaires sur la table et cessait juste après. Malgré ça, nous avons réussi à sauver nos affaires. Et alors que la lumière était si basse qu'on ne pouvait plus vraiment voir et que la scène luisait haute en couleurs, nous avons apprécié des concerts en dansant dans les dernières heures du samedi jusqu'aux premières heures du dimanche. Et tout de suite, nous écoutons Kaito, sa musique Mi Memoras de l'album Flugas. Mi memoras che mi attendis kiel knabo la revenon heimen de mia patro por labori cum plezuro accetis mi paperon lignon kai la schnuron por fari kaiton. Mi memoras che mi construis kiel knabo tre belan kaiton kun mia patro mi rigardis lin kun varma sento li gioie cris kiam venis bona vento por nia kaito. Mi memoras che la cielo estis plena de multai kaitoi tut colorai che sentoi da infanoi cune ludis kai tutain tagoin ege sin amusis per sia kaito. Da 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 Mi memoras che mi ne comprenis kiel knabo che ne plu vidicis iun tagon paperai birdoi mem faritai mi restis heime tutte surprisitai con mia kaito. Mi memoras che bruai ferai birdoi mortigis nian tutan gioion timigai militai già sabia di loi estis cenatai de infanai amusiloi niai kaitoi niai kaitoi niai kaitoi niai kaitoi da
Se kaito estas tiel minazza, ci servu kiel armilo pazza. Se kaito estas tiel minazza, ci servu kiel armilo pazza. Se kaito estas tiel minazza, ci servu kiel armilo pazza. Do mi petas al ciui infanoi della terra fari multain birdoin el papero por forpeli aer militilloin mi covru la cielon per paz armiloi miai caetoi. Mi petas al ciui infanoi della terra fari multain birdoin el papero por forpeli aer militilloin mi covru la cielon per paz armiloi miai caetoi. Mi petas al ciui infanoi della terra fari multain birdoin el papero por forpeli aer militilloin mi covru la cielon per paz armiloi miai caetoi. Mi petas al ciui infanoi della terra fari multain birdoin el papero por forpeli aer militilloin mi covru la cielon per paz armiloi miai caetoi. Miai caetoi, miai caetoi, miai caetoi. Rencontre. Rencontre. Rencontigio. Rencontigio. De la oka ĝis la 12 de majo ni partoprenis la junularan eventon Breco kaj la Eŭropan kongreson, kiu okazis samtempe en Strasburgo. Du 8 au 12 mai, nous avons participé à l'événement Espéranto Jeune Breco et au congrès européen d'Espéranto qui avait lieu en même temps à Strasbourg. Alors, qu'est-ce que vous avez pensé de l'événement? Kio estas via sperto pri la evento? Bon bah alors, premièrement, il faut dire que c'était la première rencontre où on a tous voyagé de nos côtés. On n'était pas ensemble pour ça. Qu'est-ce que vous en avez pensé? Pas avec vous en Italie, mais... Oui, j'aime voyager seul, moi. Oui. Moi, quand je voyage, je mets mon casque, j'aime pas parler. Je peux être très sociable avant, je peux être très sociable après, mais quand je voyage, je sais pas, mon cerveau il se met en mode... zen. Ouais. Ok. Non, on comprend. Alors, moi, j'ai... aspektas por mi ke kiam mi alvenis en Strasburgo, mi estis la sola kiu ne havis problemojn por alveni en Strasburgo. Ĉu? J'ai l'impression que j'étais le seul à pas avoir eu de problème avec les trains, les bus, tout ça. Mais moi, tout s'est bien passé. Mi ne vere havis problemon, estis nur malfruo por mia unua buso, sed poste mi ricevis remison, rabaton. Do tio, yes. De Flixbus. Yes. Do tio ne estis problemo finfine. Dankon Flixbus. Mi ankaŭ ne havis problemon, sed la vojaĝo estis tre longa por mi, ĉar mi estis sola. Mi ne ŝatas esti sola. Kaj mi prenis la buson dum 13 horoj. Sed vi varbis Esperanton, mi aŭdis poste, ĉar mi renkontis
virinon dum la posta lingvo cafejo kaj ŝi parolis al mi pri junulino kiun ŝi renkontis en buso kaj kiu parolis al ŝi kaj malkovrigis ŝin pri Esperanto kaj finfine estis vi kiu faris tion. Yes, Dankon de gratulon. Mi multe parolis kun ŝi en mia unua buso. Yes, ŝi estis tre afabla. Mi esperas ke mi vidos ŝin dum la venanta lingvokafejo. Yes. Mi renkontiĝis neniun sur la vojo, sed mi estis gastiginta chez mia frato en Parizo. J'ai fait étape à Paris chez mon frère pour le voyage jusque Strasbourg depuis Toulouse. Et du coup, nous avons pu parler de l'espéranto. Et j'ai parlé notamment de notre émission de radio. Au début, il a eu du mal à me croire quand j'ai dit que je faisais l'émission de radio toutes les semaines. Et bon, bah voilà. Peut-être qu'il nous écoute, alors je fais un coucou à mon frère Adrien s'il est à l'antenne. Mais je salue aussi ton frère. Oh, ça c'est adorable. Les gens sont toujours très surpris quand ils apprennent qu'on fait une émission radio. Ils sont là, waouh, mais je suis avec une superstar. Ouais. Et puis... Bah après, moi, je n'ai pas dit qu'il y avait 3 personnes qui nous écoutaient. Voilà. Saluto dal ciui. Après, s'il a vu le nombre de vues sur la vidéo YouTube du podcast, je pense qu'il a pu voir quand même. On n'était pas encore France Inter. Bientôt peut-être. Sed yes, ni laboras pri tio. Yes. Kaj kion pli pri la prelegoj, kiujn prelegojn vi ĉeestis aŭ atelierojn kiujn vi partoprenis? Do mi partoprenis la ateliero de Mobo pri interkulturaj konfliktoj. Estis tre interesa prelego, sed dum on a fait un petit exercice et c'est vrai que du coup, comme il y avait le congrès européen en même temps que Bretso, donc l'événement Espéranto Jeune, il y avait plusieurs tranches d'âge qui se rassemblaient et l'exercice a été compliqué parce que on devait se... Tamen Mobo estas tre bona preleganto laŭ mi, sed nestis la problemo. Mobo le problème, c'est qu'à un moment donné, il a voulu faire des groupes avec des numéros de groupe et que disons que certaines personnes dans la salle n'étaient pas capables de se souvenir d'un numéro pendant plus de 30 secondes. Et du coup, ils étaient un peu désorientés. Oui, et même après, pendant l'exercice, parce que il fallait... Bon, pendant le deuxième jour, il fallait se souvenir du jour... Non, mais d'un conflit interculturel que l'on avait vécu. Et... moi, je me suis dit, mais c'est bon, ils ont vécu longtemps. Ils sont espérantistes, ils ont voyagé, des conflits interculturels. Ils en ont vu un paquet. Ils avaient tout oublié et l'un d'eux avait même oublié la consigne. Vankam mi ne ĉeestis la tutan prelegon, mi dirus estis interesa unua sperto kun esperantistoj kiuj ne aĝas kiel ni, do tio ni provos lerni kiel interagi kun ilin. Ni iris al sesioj pri la Bo-Unu kaj Bodu kere ekzameno. Kun Katalin Kovacs. Ni renkontis tre grava ni devas diri ke ni tre ŝatis ŝin. Se ŝi aŭdis nin kaj poste korektas nin por la Bo-Unu ekzameno. Yes, tre afabla virino. Mi ŝatis. Interesa, tre inteligenta. Yes. Personne magnifique. Ouais. Sublime, intelligente, intéressante. Voilà. C'est celle qui va corriger notre examen qu'on a rencontré à Bretso. Voilà, on explique. Et
Et du coup, voilà, on disait qu'on a vraiment adoré cette personne quand on l'a rencontrée. En plus, c'est vrai, elle est vraiment très sympathique. Ouais, c'est vrai, on blague dessus. Mais en plus, en vrai, c'est même pas une blague. Mais c'est qu'on le fait un peu comme en forme de blague. Parce que, bon, voilà. Ça va peut-être moins marqué si... Oui, si Voilà. elle ne l'avait pas corrigé. Nos examens. Mi ankaŭ partoprenis la prelego de Amélie. Ĉu vi Jes, la partoprenis atelieron pri genre Ah, yes, neutrala yes, lingvo. Yes. Estis tre interesa. Ni lernis multajn novajn Esprimojn. vortojn. Yes, esprimojn. Kotopo. Kaj fakte estas grava temo ne nur por junuloj, sed ankaŭ por esperantistoj, ĉar estas lingva temo. Yes. Mi ŝatis vidi tiun atelieron en la programo de la Brec-evento. Yes, kaj mi ĝojis, ĉar ne estis nur junuloj, estis ankaŭ maljunuloj. Yes, kiu interesiĝis pri tio, yes. yes, ankaŭ tio. Kaj mi memoras ke okazis frue en la mateno, poste nokto en kiam ni festis multe. Mi pensas ke ni ĉiuj iris dormi la 3 en la mateno. Yes, post la koncertoj ni eĉ ni Mi daŭrigis la memoras ke ni feston. estis ĉiuj en la ejo por manĝi la manĝejo en la por mateno por matenmanĝi yes. kune. Kaj ni ĉiuj aspektas tre malbonaj. Tre laca. Tiel estas Esperantujo. Yes. Sed estis amuza, ĉar Yes. ni fine bone estis tie por la Ateliero. la ateliero. Ĉi tiu. Yes. Do, ĉu vi ŝatis la koncertoj? Yes, mi ŝategis. Mi pensas estis multege da malsamaj specoj de muziko, do estis iom kiel comme un menu de dégustation de musique espérantiste, on va dire ça comme ça. Mais c'est vrai qu'on a bien dansé, on a bien chanté, même si on ne connaissait pas toutes les paroles. Mais ça ne nous a pas empêché de chanter. Ĉu volas paroli pri Jonimo? Vi parolas pli bone pri Jonimo ol mi. Ĉu? Vous parlez mieux de Jonimo que moi. Yes, Johnny. Mais fakte mi très ĝuis la koncerton de Jonimo. Il avait tellement d'énergie et il arrivait très bien à la transmettre aux autres, et c'est vrai que c'est le concert qu'on a en live qu'on a enfin moi personnellement c'est celui que j'ai préféré parce qu'il y avait vraiment une super ambiance. Moyo etoso. Yes. Yes. Moyen ça. Et est-ce que vous... Pardon, je buguais. T'inquiète. Est-ce que vous avez aimé le concert de Guillaume Armide aussi? Ah oui, il était... Est-ce que tu as aimé danser au concert de Guillaume Armide? Est-ce que vous vous souvenez de la chorégraphie que vous aviez inventée? Ah oui, moi je m'en souviens. Oui, moi aussi. Malheureusement, alors, ils ont dansé en cercle en se tenant par la main. C'était très drôle à faire. Vous auriez dû venir dans le cercle et danser avec nous. En plus, vous êtes mis vraiment à l'entrée. Du coup, tout le monde vous regardait en disant « Ah ouais, l'espéranto, c'est vraiment une secte maintenant. » Je vois, il n'y avait que des espérantistes. Bon, sur ces belles paroles, Ah oui. puisque nous parlons de musique, nous allons continuer avec la musique de Michael Clave, avec sa musique Aérobus, de l'album Rearezzo.
descanso, sem fim nas partes. Baby de blanca, rápida que uma rapidez. Voyaggianta tra universo. Ni fomos do voyagenti Urigila Chiela Urbon Intercambega estelar Intercambega estelar Intercambega estelar. Aerobus, aerobus, intercambega estelar. Aerobus, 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 aerobus. L'agenda. Agenda. Se vi disponeblos semainfine de la dekvina ĝis deksesa de junio, venu al nia staĝo en Naruto. La kursoj tie estas malfermitaj al komencantoj kaj progresantoj. Vi povas fariĝi nun per la demandaro en nia retejo toulouse.oceo.net. Si vous êtes dispo le week-end du 15 au 16 juin, venez à notre stage d'espéranto à Arut. Nos cours sont ouverts aussi bien aux débutants qu'aux intermédiaires. Vous pouvez vous inscrire dès maintenant en remplissant le formulaire disponible sur notre site internet toulouse.oxeo.net. La ocan de junio de la 11 ĝis la 10 okazos inaŭgura ceremonio de la statuo de Lucien Perrer, esperantisto naskiĝinta de la Vardac, Lot-et-Garonne, kiu bicikle vojaĝis de Francio ĝis Ĉinio en la jaroj 1928-1932. Le 8 juin, de 11h à 14h, aura lieu la cérémonie d'inauguration de la statue de Lucien Perrer, espérantiste natif de Lavardac, qui a effectué un voyage à vélo de la France jusqu'en Chine entre 1928 et 1932.
Sabate la 22 de junio okazus unu el la lastaj monataj demi-ekskursoj de Ekoco, ĝis sekvas la kanalon de la sudo Canal du Midi, kiu estas UNESCO heredaĵo kaj tre biciklebla itinero. La kanalo estas kiel la ligo inter Mediteranea kaj Atlantika Francio kaj havas grandan kulturan signifon. Ni biciklos de Toulouse ĝis Avignone kaj iom pli por atingi lagon por bani kaj poste prenos trajnon en Avignone. Ĉiu bonvenas partopreni al ĉiu oportuno bicikli kun Ekoco. Informoj ĉe eventaservo.org. Samedi, le 22 juin, aura lieu une des dernières excursions BEMI mensuelles avec Ekoco. Elle suivra le canal du Midi, qui est au patrimoine de l'UNESCO et a une piste cyclable très agréable. Le canal est le lien entre la mer Méditerranée et l'Atlantique et a une haute valeur culturelle. Nous roulerons de Toulouse à Avignone et un peu plus pour atteindre les lacs et pour se baigner. Puis nous prendrons le train pour rentrer à Toulouse. Vous êtes tous les bienvenus pour partager cette opportunité de faire du vélo avec nous. Plus d'informations sur eventaservo.org. Le prochain rendez-vous mensuel de l'association du Centre culturel Espéranto aura lieu ce jeudi le 6 juin, toujours à l'envolée au-dessus de l'Astronef, 3 places des avions à Toulouse. La réunion se déroulera à partir de 18h30 et le repas tchatch commencera à 20h30. Rejoignez-nous avec quelque chose à manger, à boire ou à clatcher si vous le pouvez pour partager ensemble. La venonta monata coincido de la asocio Esperanto Kulturcentro estos ĉi ĵaŭdon, la 6 de junio, ĉiam en l'envolée, super la kafejo Astronef, 3 placo de la aviadiloj en Toulouse. La coincido okazos ekde la dekoka kaj duono, kaj la manĝoklaĉo komenciĝos je la dudeka kaj duono. Le prochain Café des Langues aura lieu le mardi 11 juin, toujours au café Le Cactus, au 13 boulevard Lacrosse. Alors à partir de 19h30, venez parler Esperanto avec nous. Ni partoprenos mardon la 11 de junio la lingvokafejon ĉe Le Cactus por informi pri Esperanto aŭ por simple babili pri diversaj temoj en nia lingvo. Venu renkonti nin ekde la 19 kaj duono en 13 Boulevardo Las Crosso. Merci pour votre écoute. Si vous souhaitez en savoir davantage sur l'agenda, rendez-vous sur notre site toulouse.oxeo.net. Vous y trouverez également une page sur l'émission d'aujourd'hui avec tous les liens, les références des chansons et la possibilité de réécouter ou télécharger l'émission. Dankon pro via aŭskultado. En nia retejo vi trovos informojn pri la kantoj, ligilojn kaj povos reaŭskulti aŭ elŝuti la elsendon. Ĝis la venonta semajno je la oka por nova programo. On se retrouve la semaine prochaine sur Canal Sud de 20h à 21h pour une nouvelle émission. Bonne soirée, bonan vesperon. Gis! Et tout de suite, nous écoutons Karina, Bovina Bluso, de son album Karina cantas por vi en Esperanto. Au revoir, gis! Gis! Gis. Baro kun bongos tai herboy Yande long jazz Bovino verda Tutte ordinara la bovino estis Nec belega nec majesta Shine niam havis iuinan talentoin Shine cantis nec ludis iun instrumenton Mangi herbona produkti lactam Sed ne revi pri afero abstrakta La bovino verda estas ne
verdad. Esperanto.